Mmawa wabwino, ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa. Poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Boma lachenjeza kampani zomwe zikugwira ntchito yomanga misika yamakono kuti sililekerera ntchito zosakhazikika kapena kuchedwetsa kumaliza ntchitozi. Anthu 7 omwe boti lawo linasowa pa nyanja la Mulungu awapeza ali moyo. Timu ya dziko lino ya mpira wamanja ya Queens lero isewera ndi Australia ku mpikisano wa Commonwealth omwe ukuchitikira mdziko la Scotland. Tsopano nkhanizi mwa tsatanetsatane. Nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi ya Ben Phiri yachenjeza kampani zomwe zikugwira ntchito zomanga misika ya makono m'madera osiyanasiyana mdziko muno kuti boma sililekerera ntchito zosakhazikika kapena kuchedwetsa kumaliza ntchitozi. A Phiri apereka chenjezoli pamene amakhazikitsa ntchito yomanga msika wa Mzuzu wamakono komanso Kapoka ku Chitipa. George Mkandawire wafika ndi zambiri mu lipoti. Polankhula pomwe amakhazikitsa ntchito yomanga misika ya Mzuzu ndi Kapoka m'boma la Chitipa, a Phiri ati ntchitoyi ikugwirizana ndi masomphenya a President Professor Arthur Peter Mutharika omanga misika ya makono mdziko muno ndi cholinga cholimbikitsa ntchito za malonda. A Phiri anenetsa kuti boma silivomereza zifukwa zilizonse zomwe makontirakitala angapereke kuti ndi zomwe zikuchedwetsa ntchitoyi kamba kuti dziko lino likufunika kupita patsogolo ndi chitukuko. Zitukuko zina zimakhala za mu national budget zokuti anthu akachita kusaka ndalama nkumapanga pang'ono-pang'ono, pamene ndalama izi zilipo kale. Chimene tikungoyenera kuchita ife nkutsata ndondomeko zawo, nkugwira ntchito yoyenerera kuti Amalawi akhale mzitukuko. Nde ndi mwano komanso mchitonzo kwa Amalawi kuti tidzilephera kugwiritsa ntchito ndalama pamene tapatsidwa chitukuko. Mkulu woona za ntchito za TREDI mdziko muno a Barbara Ntapala ati misikayi, yomwe ikumangidwanso m'maboma 7, ikuyembekezeka kupindulitsa amalonda pafupifupi 125,000 mdziko muno ndipo adzakhala malo akuluakulu ochitirako malonda a zokolola za ulimi ndi nyama mwa zina. Tikufuna zoti alimi amene tikugwira nawo ntchito apite patsogolo ndi ulimi wawo, ndi zimene zizi zitheka pamene tathandiza kuti ulimi, kulima kwa makono kwa mbewu zosiyanasiyana, kuphatikizapo ulimi umenewu wa beef, ndi kutinso kuti apeze malo oti azigulisira zinthu zawo, komanso akhale ndi malo okhazikika kuti anthu amene akufuna kugula mbewu zosiyanasiyana athe kuwapeza alimi amenewa ali pamalo pamodzi. Mfumu ya mzinda wa Mzuzu a Chiyembekezo Moses ayamikira boma chifukwa chomanga msikawu, ponena kuti udzasintha maonekedwe a mzindawu komanso kulimbikitsa ntchito zachuma. Ntchito imene tilandira ndi manja awiri. Monga mukudziwa, msika wa makono usinthanso maonekedwe a mzinda wa Mzuzu, komanso tili ndi vuto la malo a misika. Monga mukudziwa, takhala tikuvutika ndi mavenda mtaunimu. Mmene tateremu ndiye kuti tipumako ngati Mzuzu City. Amalonda okwana 125,000 mdziko muno akuyembekezeka kupindula ndi pulogalamu ya TREDI yomanga misikayi, pomwe 14,000 mwa iwo ali m'boma la Chitipa. Msika wa Mzuzu, omwe mtengo wake ndi pafupifupi 16 biliyoni kwacha, ukuyembekezeka kumalizidwa mkatikati mwa miyezi 24, pamene msika wa Kapoka m'boma la Chitipa, omwe ukumangidwa pa mtengo wa 7 biliyoni kwacha, ukuyembekezedwa kumalizidwa miyezi 12. George Nkadawire, MBC, Chitipa. Boma lati lakhazikitsa ndondomeko zothandiza kuti alimi ndi anthu am'madera momwe akudzala mitengo azitha kupindula ndi ntchito yogulitsa mpweya wa carbon. Nduna yoona zachilengedwe a Patricia Wiskes ayankhula izi kwa Jenda m'boma la Mzimba atatha kuyendera alimi omwe adzala mitengo ya paini yomwe bungwe la Ripple Africa ikuthandizira. Chimwemwe Milulu wafika ndi ripoti. Itatha kuyendera alimi awiri omwe akugwira ntchitoyi mderali, ndunayi a Patricia Wiskes inati boma likulimbikitsa anthu kuti azidzala ndi kusamalira nkhalango za mitengo poteteza ndi kubwezeretsa zachilengedwe zomwe zawonongeka mdziko muno. Pa za ndondomeko ya mpweya wa carbon, iwo anati boma lakhazikitsa lamulo lomwe lithandize kuti anthu omwe akudzala mitengoyi komanso madera ozungulira nkhalango adzilandira gawo lina la phindu lomwe mabungwe ndi makampani angamapeze kudzera ku malondawa. Pakadali pano, dziko la Malawi mchaka chatha mu August lidakhazikitsa ndondomeko yake yoyamba, malamulo ake oyamba makamaka amene akuwunikira mmene akupereka ndondomeko za mmene ntchito zogulitsa carbon zingayendere ku Malawi kuno. Ndi ndondomeko yokuti ikukhazikika kumene. Tikuyesabe kugwira ntchito ndi anzathu amene ali mu bizinesi imeneyi kuti tionetsetse kuti onse amene akupanga ndondomeko zimenezi akugwirizana ndi akutsatira makamaka malamulo. Mmodzi mwa alimi omwe adzala mitengo 14,000 mderali, Achiza Tembo, anati mzaka ziwirizi iwo agwiritsa ntchito kale ndalama zoposa 15 miliyoni kwacha podzala ndi kusamalira nkhalango yawo, ndipo ndi okondwa kuti boma layika ndondomekoyi popeza ziwathandizira kupeza phindu pamene akudikira kudzagulitsa mitengo yawo ikadzakula. Panopa tikulowesa ndalama zambiri kuti tizipalira munda muja mzioneka bwino, moto usalowe. Komanso kusogolo mwina mitengo ija ikati yakula, nthawi yoti ticheke, tidule matabwa, pakhoza kuzapezeka kuti anthu akhoza kuzatibera, and pamenepo we are not insured, ndiye kuti ma profit amene tizaluza. Komanso mwina kusogolo mitengo ija ikayamba kugwesa timasamba ting'ono ting'ono tija towuma, anthu ena akhoza kuzawotcha ndi moto, ndiye kuti ifeyo taluza. Pomwe a Ripple Africa sakutani, sakuluza, they will still benefit, koma ifeyo taluza. Ndiye kuti investment, ndalama iliyonse imene tinayikamo mmenemo, ndiye kuti yangowonongeka. Mkulu wa Ripple Africa, Afosi Ngwira, anati apitiriza kukambirana ndi boma pamomwe ndondomekoyi iyendere. Nkhani ya carbon, kuti kodi mlimi apindula chani, icho ndi chinthu chimodzi chimene tikukambiranabe ndi anzathu a boma panopa, chifukwa mukudziwa kuti boma likufunako percentage yawo. So tikukambirana nawo kuti kodi amene azikhala ndi udindo othandiza mulimi ndi ndani. Ndi chinthu choti tikukambirana, tikuyembekezera kuti pamapeto pake tipeza chinthu chimodzi. Bungwe la Ripple Africa mogwirizana ndi nthambi ya boma yoona za nkhalango athandizira alimi kudzala mitengo ya paini yokwana 35 miliyoni m'boma la Mzimba mzaka zingapo zapitazi. Boma lati ndilodandaula ndi kuchuluka kwa nkhanza komanso kuphedwa kwa anthu achikulire mdziko muno omwe akuganiziridwa kuti amachita zaufiti, ponena kuti mchitidwewu ukuphwanya ufulu wa anthuwa ndipo ukufunika kuthana nawo mwachangu. Mboma la Mzimba lokha, achikulire 58 aphedwa chifukwa choganiziridwa milandu ya ufiti mzaka 2.5 zapitazi. Mwa anthuwa, 34 ndi amuna pomwe 24 ndi akazi. George Mkandawire wafika ndi nkhani yonse. Boma la Mzimba likanali limodzi mwa madera omwe akutsogola mdziko muno pa nkhanza zochitira achikulire omwe akumayimidwa milandu ya ufiti. Akuluakulu ati anthu 17 aphedwa kale pa nkhani zotere. Izi zikusonyeza kuti chiwerengerochi chingapitilire cha zaka 2 zapitazi. Malinga ndi malipoti a apolisi, zikuonetsa kuti madera a Inkosi Mberwa, Mzikuola, Kampingo Suwande ndi amene akutsogola pa milandu yotere. Mawu ake, mmodzi mwa omwe anapulumuka pa nkhanzazi, mayi Rontia Kamanga wa mudzi wa Nezala Kamanga, wati akumva chisoni kuti anataya mwamuna wake komanso achibale ake chifukwa choyimbidwa milandu ya ufiti. Kwa munthu waliyonse mpapi wakumdalira pamoyo wake, nanga panji pangu kuvana wake pera yayi kwene kuvantu vose vamuzi mpapi ngwakuzirwa chifukwa tose tikupokako zeru. Polankhula pa msonkhano wokhudzidwa ndi nkhanizi ku Mzimba, wachiwiri kwa nduna yoona kuti palibe kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana olumala ndi chisamaliro cha anthu, a Martha Mzomera Ngwira, ati kuyambira mchaka cha 2015 anthu achikulire opitilira 300 aphedwa mdziko muno pa nkhani za ufiti. Iwo atinso anthu 11 aphedwa kale m'miyezi 4 yoyambirira ya chaka chinoyi. Tikulimbikitsa Malawi kuti tonse tiye tiatenge anthu achikulire kuti ndi makolo athu. Komanso nditengerepo mwayi kuti zikachitika zinazi, tiye tithamange tipereke uthenga kwa anthu oyenerera amene akuchitira nkhanza anthu achikulire. Nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi ya Ben Phiri ati ndi okhumudwa kuti anthu mzaka zino angamaganize kuti poti munthu wakula kapena wakalamba ndi kuti akuchita zaufiti. Kulibeko sukulu imene imanena kuti munthu akamafika zaka 50 chakuti kufika 60 ndiye kuti akaphunzire ufiti. Munthu yemweyo akhala naye mu community, nkumadya naye, nkumapanga zonse, osamutchula mfiti, komano akafika zaka zotero akunena kuti ndi mfiti. Akuluakuluwa ndi mdambo modzimira moto. Umbuli ndi umene ukutipweteka. Kuchita bwino kumakhala Mogwirizana ndi kulimbikira, tilimbikire, tilime mokwanira, tigwire ntchito mokwanira. Pano ndi CDF mmene yabwera, kukhala ntchito zambirimbiri. Wina aliyense akhale olimbikira ndipo Malawi adzachita bwino. Kafukufuku wa Afrobarometer wa mchaka cha 2022 anapeza kuti anthu atatu mwa anayi aliwonse mdziko muno amakhulupirira kuti ufiti uliko mdziko muno. George Nkadawire, MBC, Mzimba. Nduna ya zamigodi Thoko Tembo yalamula kampani zonse zomwe zikugwira ntchito za migodi kuti zionetsetse kuti zikugwira ntchito zothandiza anthu m'madera omwe akugwiramo ntchito, mogwirizana ndi malamulo oyendetsera ntchito za migodi atsopano a mchaka cha 2023. A Tembo amayankhula izi mu Nyumba ya Malamulo Lolemba pa dandaulo la phungu wa dera la Mzimba North East, a Catherine Gotani Hara. Iwo akufotokoza zambiri. Ndizofunika kwambiri kuti makampani amene akugwira ntchito za migodi azigwira ntchito bwino ndi anthu, makamaka kuthandizira dera limene iwo akugwira ntchito. Zimenezi zimathandiza kuti pasamakhale mpungwepungwe ndi zina zovuta, chifukwa choti anthu amatha kuona kuti miyala ikukumbidwa kapena anthu akukumba zinthu zosiyanasiyana, komano iwo aja sakuona phindu lina lililonse. Ndi akakhala kuti sakuona phindu kutsogolo kwake, amatha kuwukira. Ndi timalimbikitsa anthu amene apanga za migodi kuti ayesetse azithandiza dera limene iwo ali. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Boma lachenjeza kampani zomwe zikugwira ntchito yomanga misika yamakono kuti sililekerera ntchito zosakhazikika kapena kuchedwetsa kumaliza ntchitozi. Anthu 7 omwe boti lawo linasowa pa nyanja la Mulungu awapeza ali moyo. Timu ya dziko lino ya mpira wamanja ya Queens lero isewera ndi Australia ku mpikisano wa Commonwealth omwe ukuchitikira mdziko la Scotland. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Anthu 7 omwe boti lawo linasowa pa nyanja la Mulungu lapitali tsopano awapeza ali moyo. Boti lomwe anakwera anthuwo linasowa pomwe amachokera ku Mbamba Bay mdziko la Tanzania kupita ku Nkhata Bay. Izi zinachititsa kuti nthambi zonse zosiyanasiyana ziyambe ntchito yosaka anthuwo. Padakali pano anthuwo akulandira chithandizo cha zaumoyo pa chipatala china cha ku Mbamba Bay mdziko la Tanzania. Sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences, MUBAS, yalandira ophunzira atsopano pafupifupi 3500 mchaka cha maphunziro cha 2026 mpaka 2027, ndipo awalimbikitsa kuti azitsatira malamulo a pasukuluyi komanso kuyika patsogolo maphunziro awo. Atsogoleri a nthambi zosiyanasiyana za maphunziro ndi aphunzitsi anatenga gawo pofotokozera ophunzirawo zoyenera kutsatira pa maphunziro awo pamene akuyamba. Poyankhula potsegulira msonkhano wa zokambirana za umoyo pa yunivesiteyi, wachiwiri kwa chancellor wa MUBAS, a Nancy Chitera, wati yunivesiteyi yadzipereka kutulutsa ophunzira omwe ali ndi luso ndi chidziwitso chokwanira pa zofunika pa ntchito komanso kuthandiza chitukuko cha dziko. Uthenga waukulu umene tikufuna ndionera kuti akamabwera kunoko, akamapanga orientation, kumapita mmaklasi kukaona zinthu, tili ma innovation hub, tili ndi Unicode, apita ku library, ayenda monse muja. Ife uthenga waukulu ndikuti mukamayenda kumene mujamo, orientation imene iyi, musangoona classroom, asangoona kuti muno library basi imene tizawerengera. Aa, aone kudutsa pa library paja. Mwachitsanzo, tili ndi anthu ambirimbiri oti ndi ma leaders kunjako, ndi ma engineers, ndi ma innovators, akuchita zinthu zazikulu kwambiri, akutsegula makampani. Anthu amene ajawo anadutsa class imene ijayo, anadutsa mu library imene mujawo. So akamaona library ija, akamaona ikhale ngati medium yonena kuti iwowo ndi chotengera chawo, ndi instrument imene iwo apange transform kuti akakhale chimene akufuna pamapeto pake, ndi chimene azitha kuona kuti okay, so ndidutsa muno kuti ndikhale engineer, right? Ndidutsa muno kuti ndikhale innovator, right? Ndidutsa muno. That's what they have, chimene akuyenera kuona chimene chocho. Ndimene unali uthenga wanga waukulu wa tsiku la lero. Pofuna kupititsa patsogolo kupezeka kwa madzi aukhondo mdera lapakati m'boma la Mwanza, mijigo iwiri ya madzi ayikumba mawadi akhudze ndi Mitseche. Maderawa ndi ena omwe amakhudzidwa ndi kusowa kwa madzi. aukhondo m'bomali. Victoria Solijala wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Kupeza madzi aukhondo kwakhala kovuta kwa anthu a m'midzi ya Humba ndi Chatha mdera lapakati m'boma la Mwanza. Kwa nthawi yayitali, anthu a m'midzi akhala akudalira madzi ochokera m'mitsinje ndi zitsime, zomwe zakhala zikuyambitsa matenda monga kutsegula m'mimba ndi kamwazi. Tsopano ndikukumbidwa kwa mijigo iwiri, vutoli layamba kuthetsedwa, zomwe zadzetsa chisangalalo pakati pa anthu a m'midziyi, monga akufotokozera Mfumu Humba. Ine changa ndi chisangalalo polandira chitukuko cha mjigo lerolo m'mudzi mwanga muno, ndipo kwa ine mmoyo mwanga nchinthu chosayiwalika, kwakuti zitati zipitirire chomwechi basi, mtawuni kaye kunoko basi vuto la madzi lalikuluko basi. Ife timamwa kunoko ndi zifuyo mzithaphwi. Kansala wa Khunze Ward, Margaret Sundu, nayenso ndokondwa kuti anthu a dera lake tsopano ali ndi mwayi opeza madzi aukhondo. Iye wati izi zatheka chifukwa cha mgwirizano wabwino umene ulipo pakati pake ndi phungu wa dera lapakati la Mwanza. Ifeyo mgwirizano wathu, tinaona kuti nthawi imene timapanga kampeni, tonsefe timakamba nyimbo imodzi yona kuti tikufuna chitukuko. Nde ngati ino anthu aja anativotera, tikufuna tilimbikise chitukuko chomwe tinkachifuna chija chikhale pamodzi. Ine ngati khasala timene tifuna azalimbikise chitukuko, a MP so amakhala kuti azalimbikise chitukuko. Nge ngati tikufuna kuti tikhale ndi chitukuko, tikuyenera tigwire ntchito limodzi kuti mgwirizano wathu, chitukuko chomwe amafuna anthu, timalonjeza anthu chija, chioneke pa ground. Ndipo naye phungu wa derali, Felix Njawala, wati vuto lakusowa kwa madzi aukhondo ndi lalikulu kwambiri mdera lake, ndipo watsimikizira kudzipereka kwake kupititsa patsogolo kupezeka kwa madzi aukhondo mderali. Iye wati cholinga chake ndi choti pofika chaka cha 2030, banja lililonse mderali lidzakhale likupeza madzi aukhondo komanso otetezeka. Ndine okondwa kwambiri chifukwa chonena kuti Mwanza sanatalikane kwambiri ndi mzinda wa Blantyre, pafupifupi 110 kilometers, komano kupezeka kuti tili ndi madera kunoko amene anthu amamwabe madzi mzithaphwi. Ndiye ntchito yoyika madzi abwino ndi ntchito yofunikira kwambiri kwa anthu akunoko. Ena akamaonera mwina kaya masamba amchezo, kaya ma television, akozomaona ngati mwina ndi zinthu za zing'ono. Mijigo iwiriyi ndi gawo la ntchito ya chitukuko yomwe ikuchitika pofuna kuonjezera kupezeka kwa madzi aukhondo mdera lapakati la mboma la Mwanza. Pamene anthu akukondwera ndi chitukukochi, akuyembekezeranso ntchito zina za chitukuko monga kukonza misewu, kubweretsa magetsi komanso sukulu zamera mpoyamba. Mkulu wa banki ya FDH, William Mpinganjira, wayamikira gulu la Nchalo Lions Club kamba ka ntchito zake zofuna kusintha miyoyo ya anthu omwe akukumana ndi mavuto osiyanasiyana maboma a Nsanje ndi Chikwawa. Mpinganjira wanena izi pa mgonero omwe anakonza gululi m'boma la Chikwawa ndi cholinga chake chofuna kupeza ndalama zokwana 50 miliyoni kwacha zogwirira ntchito zachifundo. Stanley Kadzuwa wafika ndi ripoti. Mwambowu unabweretsa pamodzi ochita bizinesi zosiyanasiyana ochokera m'maboma a Chikwawa, Nsanje komanso Blantyre pofuna kuthandiza masomphenya a bungwe la Nchalo Lions Club. Mpinganjira, yemwe anali mlendo olemekezeka pa mwambowu, wati maboma a Chikwawa ndi Nsanje ndi amodzi mwa maboma omwe amavutika kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi ndipo amafunika thandizo pafupipafupi. Ndizofunika kuti ayesese monga Nchalo Lions kuti aziyathandiza, chifukwa choti kunoko komwe tili kuno ku Illovo ndi kampani yolemera kwambiri m'Malawi munomo komanso mu Africa muno ndi paziko. Nde kunoko anthu akunchalo akhala akuyang'ana maso panopo kuti Nchalo Lions ipanga chani. Nde ndinosangalala kuti imeneronso ndaona kuti pali anthu ambiri omwe akujoyina lero, apangidwa induct kuti akulowa mu Lions Club. Nde ndizosangalatsa kwambiri kuti anthu afuna athandize kulowa Shire kunoko. M'mawu ake, mtsogoleri wa gulu la Nchalo Lions Club, a James Chuma, athokoza mabungwe, makampani ndi ena akufuna kwabwino omwe achitapo kanthu pothandiza pamwambo ofuna kupeza ndalamazi. Imene itu ndi sukulu imene tinayipanga adopt ifeyo ngati Anchalo Lions kuti ikhale sukulu imodzi imene tiziyithandiza zovuta. Komanso si sukulu yokhayo, tilinso ndi anthu aulumali komanso anthu achikulire ndi anthu ovutika ambiri. Kunoko kumachitika ma disasters, mmakuziwa ku Lower Shire, so timayesesa kuti nthawi ina iliyonse ngati pali mavuto otero, ife a Nchalo Lions tikhalepo kuti tithandize. Mwa akuluakulu enanso omwe anali nawo pa mkonerowu ndi mkulu wa apolisi mdziko muno a Richard Luhanga, mwa ena. Nchalo Lions Club inachititsanso masewero a gofu omwe cholinga chake kunalinso kufuna kupeza ndalama zothandizira anthu ochepekedwa m'maboma achikwawa ndi Nsanje, kuphatikizapo sukulu ya Makande. Stanley Kadzuwa, MBC, Nchalo, Chikwawa. Ah, good one, good power, good power. Timu ya dziko lino ya mpira wamanja ya Queens lero isewera ndi Australia ku mpikisano wa Commonwealth omwe ukuchitikira mdziko la Scotland. Malawi dzulo inagonja ndi England ndi zigoli 73 kwa 38. Queens inavutika m'masewero kuchokera mchigawo choyamba mpaka chomaliza. Awa anali masewero achitatu a timu ya Queens itagonja ndi South Africa loweruka komanso kuzagonjetsa Northern Ireland la Mulungu, ndipo mawa Lachinayi isewera ndi Tonga. Matimu awiri omwe achite bwino mu gululi apitirira kufika ndime ya ma semi final. Boma lotsogozedwa ndi chipani cha DPP lati limaliza kumanga mabwalo zamasewero a matimu a FCB Nyasa Big Bullets komanso Mighty Wanderers. Mtsogoleri osungitsa bata ku Nyumba ya Malamulo a Patricia Wiskes auza Nyumba ya Malamulo poyankha funso la phungu wa Nsanje South West a Walter Nyamilandu. Charles Chindongo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Mwayi Mtumodzi. Pamene zokambirana za aphungu a Nyumba ya Malamulo zinayamba masana alolemba, aphungu mnyumbayi anagwirizana kuti zokambiranazi ziyambe ndi mafunso opita ku nduna zosiyanasiyana. Mafunso oyamba anapita ku nduna yoona za masewero, achinyamata ndi chikhalidwe. Ambiri mwa mafunsowa anali okhudza kumanga mabwalo osewererapo mpira. Phungu wa dera la Nsanje West, Walter Nyamilandu Manda, amafuna kudziwa kuti kodi ntchito yomanga masitediyamu awiri mu mzinda wa Blantyre ili pati. Awa ndi masitediyamu boma ananena kuti ndi amatimu a Mighty Wanderers komanso FCB Nyasa Big Bullets. Ine ndinokhuzidwa monga fan amene makonda mpira komanso former president kuti ku Blantyre, ku Southern Region, kulibe ma stadium apamwamba, komanso stadium imene timayidalira, Kamuzu Stadium, yatsekedwa, sili bwino. Koma njira zina zilipo zimene Blantyre ikanatokhala ndi ma stadium. Boma linalonjeza kuti stadium ya Nyasa Bullets ndi Mighty Wanderers zimangidwe, koma mpaka na pano progress sikuoneka. Komanso kuti stadium imene boma lakhala kumanga nthawi yayitali, BAT Ground, mwina 10 years yatha, every year umaona ndalama zikupita, stadium mpaka pano sikutha. Ndi zimene zikuchitika ifeyo zikutikhuza kuti mipira yonse anthu akumamenya ku Chiwembe Stadium, stadium yaling'ono, kakhalidwe kake kothitikizana, ma options ndi ochepa, ndi fans, ma fans sakusangalala. Ndi tabweretsa nkhani mnyumba munomo kuti papezeke njira, aku ministry atipase plan. Poyankhapo, mkulu okhazikitsa bata mu nyumbayi, Patricia Wiskes, omwe amayankha m'malo mwa nduna ya zamasewero, anatsimikizira nyumbayi kuti boma lipitiriza ntchito yomanga masitediyamuwa. Ndizoonadi kuti ifenso ngati boma tikukhulupirira kwambiri kuti ma stadium amenewa atamangidwa, ndiye kuti zithandiza kuchotsa pressure yomwe ilipo, makamaka kumbali ya bwalo lopangirapo masewero osiyanasiyana. Ngati boma nditsimikizire pano kuti ndife okonzeka komanso tili ndi chidwi chonse kuti ma stadium amenewa amangidwe ndithu, ndi cholinga chonena kuti aperekedwe ku matimu awiri amenewa. Pakatipa pakhala zovuta zina, koma ndimafuna ndikumbutse mtundu wa Malawi kuti ganizo lonena kuti boma limange ma stadium amenewa lidayamba ndi DPP nthawi imeneyo. Pakatipa panali tovuta tina ndi tina, koma pano mene tatenganso boma tili ndi chitsimikizo chonse komanso chidwi chonse kuti ma stadium amenewa timalizitsa ndithu kuwamanga. Pakadali pano, a Wiskes apempha kampani komanso anthu ochita bizinesi kuti alowererepo pa nkhani yokhudza bwalo la zamasewero la Kamuzu, lomwe pakadali pano sililoleredwa kuchititsa masewero ena aliwonse. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Boma lachenjeza kampani zomwe zikugwira ntchito yomanga misika yamakono kuti sililekerera ntchito zosakhazikika kapena kuchedwetsa kumaliza ntchitozi. Anthu 7 omwe boti lawo linasowa pa nyanja la Mulungu awapeza ali moyo. Timu ya dziko lino ya mpira wamanja ya Queens lero isewera ndi Australia ku mpikisano wa Commonwealth omwe ukuchitikira mdziko la Scotland. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa. Mmawa bwino. Mwadzuka bwanji nonse mmawa uno? Yafikanso nthawi timakupatsani za nyengo. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mitambo yapatalipatali madera ambiri a mdziko muno, kuphatikizapo nyengo ya mphepo nthawi zina. Tikuyembekezeranso nyengo yozizira kupitirira madera ambiri a mdziko muno mmawa uno, pamene nyengo yofunda ikhalapo chakumasanaku. Mphepo yamphamvu yamwera.